Hello. Sort o stwff mas. Track 6. Bore da, wpla bowi hook do baby. Chi, bore llun. Na, dim Hello, bore da. Mae'n bwrw glaw. Mae'n bwrw glaw, mae eisiau dweud. Rhwng ddiolch am yr hael. Rhwng ddiolch am y glaw. Wpla 22.89. Dim eto. Edrych. Bob dydd. What on earth is happening? Things are really terrifying. All the needless suffering. What is it all for? 3 a.m. I started driving. Existence has fallen apart. Empty road severity. There's a pain deep inside my heart, hitting the steering wheel, hitting the steering wheel. What on earth is television? What on earth is this division? We are on a collision, but he will take me home, hitting the steering wheel. I was hitting the steering wheel. Yeah. I put my foot down. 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 Things are really terrifying. Hello. Rydych chi'n gwrando? Wpla. Bobby Hock Do. Nawn ni stop fyna ar hyn o bryd oherwydd ni'n mynd trwy'r album yma. Ni wedi cyrraedd track 6, sef
foot down. Falle newn ni hepgor y gweddill, gewn ni weld. Ond rydw i wedi cael bore llun cynhyrchiol dros ben. Mae Mrs P wedi mynd i weld i am-ti. Felly rydw i wedi cael rhyddid i benderfynu beth i wneud. Mae gen i rest o tasgau am y 2 ddiwrnod nesaf wedi ei penodi gen i. I have decided I need a list to accomplish my tasks. Daeth y glaw bore mach smotiau o law bydd y cawodydd trwm yn dilyn prynhawn ma, a mae gen i broblem efo tomatos sydd wedi tyfu. Sut i warchod y tomatos rhag y cawodydd trwm? Does gen i ddim tŷ gwydr sylweddol, so dwi'n styried defnyddio'r canfas plastig o'n i wedi defnyddio fel blanced yn yr ardd gydd i orwedd arno fe yn yr haul mawr yn dan ddail y canghennau. So dwi'n ystyried hwnna, addasu hwnna i fod yn dros tomatos. Gewn ni weld, neu adael i chi trenu nag os gennau gamra symudol i fynd â chi i'r safleoedd hyn, ond bydd rhaid i chi math o ddychmygu fy problemau, fy nhasgau gweinyddol ac ymarferol a chynlluniol. Oes na a fath air a chynlluniol efallai fod na. Mae'r geiriadur yn syllu arnaf o bell, a mae hefyd geiriadur tu ôl i mi, ond dwi'n mynd i wrthsefyll y demtasiwn i agor y geiriadur. Peth da yw symud soffa, tynnu coesau y soffa, y rhai sydd yn fawr, ac yn gwneud i'r soffa ymddangos yn uchel. Peth anodd yw penderfynu sut i dynnu'r coesau y soffa i ffwrdd heb ddinistrio neu ddifrodi'r llyfrau coginio sydd ar y silff sydd yn mynd i gadw'r soffa i fyny tra mod i'n symud newid y coesau y soffa, coesau hir i'r coesau byrion. Llwyddais i wneud hynny, hefyd llwyddais i olchi'r llestri a glanhau'r hob. Roedd saim ar draws yr hob ar ôl wythnos o goginio gan Mrs Pritchard a minnau, hoffwn ategu mae fi hefyd sydd yn ceisio coginio pan fod gennyf drwydded. Nid pen rhywun sydd tu ôl i fi, ond cas y gitar. Diolch yn fawr am wrando ar wpla22.89 bore yma. Mae'n fore llun. Gadewch ni symud ymlaen. Dwi'n meddwl be newn ni, reit? Na i gadw cofnod o bargyneuon, ond ni'n mynd i fynd o album i album bobsaidd. Does neb yn chwarae bobs mwyach, diolch byth. So dwi'n mynd i chwarae nhw ar wpla22.89 mwyn i chi gael gofyn i mi drwy e-bost neu trwy'r sylwadau dan yr adran sylwadau. Ni wedi gwrando ar hwnna i gyd, so os dim eisiau ni wneud ystrydau bobs, heblaw am un gan, Start Out Anew, wnaeth ni ddim chwarae. Dyma'r unig gopi sydd ar ôl o pop ar y radio. Felly, newn ni ddechrau gyda can un. Os mae dyma beth yw e. Ife? Gadewch ni weld. Na, dim byd arno e. O, na Siom. Yeah. I'm a circuit, find a party, making a target, good has been, ground to be, career high, my in the wide, let it out, let it die, that lay all that I got in that ball, I know on how, let's give some kind of oil, what a rugby, what a feel for, I'm always ready, call your nation, Cenedl Unedig, almost ready, call your nation, go, we are,
heart. I'm all due, now I do, sitting God. And we said, my drip, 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 drip from the toe, drip, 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 my foot on the town. Almost ready, koch Jan schon Darlun. Cenedl Unedig, almost ready, koch Jan schon Darlun. Go, What's the ready? Come on, what's the ready? Rydych chi'n gwrando ar wpla Bobby Hocdw. Dyma lyfr roddodd Osh yn ei focs. Dwi ddim yn gwybod pam oedd e'n y bocs. Roedd e'n mynd i fynd ag i'r siop elusennau, ond gyreuddes i, fel dwedais i ar wpla blaenorol, just mewn pryd mwyn cymryd y bocs nôl adre i fy hunan, oherwydd mae llawer o bethau o'n i wedi rhoi yn y bocs. A ni ddim yn sylweddoli bod nhw'n mynd i fynd i'r siop elusennau, felly llwyddiant i bawb. Ni'n mynd i droi ar wpla nawr, ni'n mynd i droi at dudalen, dyma'r dudalen. A ni'n mynd i ddarllen yr ail baragraff. During what was left of the season, Bob, I take that Bobby Mims, yes, dwi'n sganio fan hyn nawr y paragraff blaenorol, a dwi'n gweld Bobby Mims, pwy bynnag yw e. Bob only conceded 4 league goals, dwi'n cymryd mae gol geidwad yw e felly, plus the 3 in the FA Cup final, so I don't think you can say he was responsible for anything. I look at what he did for the side and thought about what I could have done, and I don't think that the outcome of the title race would have been any different. Goalkeeper was definitely not the weak link. Dwi heb ddarllen llyfr, na I ddarllen rhywbryd. Dwi heb chwaith ddarllen y llyfr destynus i fan hyn nawr, o'n i'n meddwl mai Stad oedd hwn, oherwydd Stad yw y llyfr nofel, un o'r nofelau dwi wedi fwynhau fwyaf erioed yn y Gymraeg. Dwi ddim wedi darllen llawer ohonyn nhw, ond mae Stad yn glasur. Dwi'n caru hwnna gan Gito Dafydd. Dyma Carafanio gan Gito Dafydd. Nage, mae Carafanio lawr grisiau ar y silff o'n i wedi rhoi y llyfrau oedd ar y silff hynny o dan y soffa mwyn newid y coesau, mwyn wneud y soffa yn is. Ond dyma ymbelydredd. Dechreuais i ddarllen a oedd rhaid I fi gair llyfr. Pam? Oherwydd rydw I ofn. Mae arna I ofn. Yr hyn a elwyr yn meidroldeb. Sut gall dyn sydd yn honni ei fod yn darllen y Beibl mwyn bwydo ei ffydd niw, Dyw y mab, dyw y tad, dyw yr ysbryd glân. Sut allai ddweud mod I ofn meidroldeb? Wel, heb y ffydd yna, rydw I yn ofn.
Ofni'n enfawr. Wrth edrych nôl ar fy mywyd, dwi'n ystyried fy mhrofiadau mewn ysbyty am 2 fis pan o'n i'n 40 neu falle 15, dwi ddim yn cofio. Lle oedd yr emyn, pan oeddwn ni mewn carchar tywyll di, rhoi stim o leini, wrth i fi edrych ar y Beibl, oedd wrth ochr fy ngwely. Ges i a meinws am ysgrifennu'r ysgrif am y profiadau yna. Doeddwn ni erioed wedi cael a o'r blaen. Ond roddodd Mr Jones, yr athro Cymraeg, radd da i mi am ysgrifennu am fy mhrofiadau yn yr ysbyty. Doeddwn ni ddim yn gallu treiglo, doedd fy Nghymraeg i ddim yn ddigon da. Ond Mick Stevens roddodd yr ysfa i mi i barhau a fy Nghymraeg, a Uncle Bryn wrth gwrs. Uncle Bryn, diolch yn fawr. Dyma lun o Uncle Bryn. A dyna lun o Osh a Tom ar y bannau Brycheiniog. Tom yn tua 12, Osh yn 10. Neu falle Tom yn 13, Osh yn 11. Ser. Mae ganddyn nhw blant eu hunain nawr. Chi wedi gweld cuties fel yna erioed o blaen? Falle bod e'n 40 yna, a Osh yn 12. Ffoniais i nhw ddoi, neu textiais i nhw ddoi, a ddwedais i, gwrandwch am tro cyntaf erioed, rydw i wedi dod i arfer a pheidio a gofalu amdanoch chi. Saib hir. Dyma Uncle Bryn. Y dyn oedd yn tyfu tomatos yn y tŷ gwydyr ac yn ei garej yn creu ffyn mas o boncyffion coed a changhennau. Aeth Bryn i astudio llyfrau, i ofalu am lyfrau, i drefnu llyfrau yn y llyfrgell yn Aberystwyth, mae'n debyg. Brawd mam. Oedd e'n byw yn Dyfynog. Wel, na, mewn tŷ o'r enw Dyfynog yn Pontseni. Dwi ddim yn gwybod, dwi'n drysyn llwyr. Na, Gwerni oedd e'r byw. Reit. Gormod o wybodaeth, gormod o ddata ar y cyfryngau digidol. Mae'n gallu creu dryswch neu yn hytrach bwydo'r gyfundrefn ormesol. Ond stori arall yw honno. Wpla, pam nag ydw i yn ymdrin ar materion cyfredol cyfoes? Pam, ble mae'r gwesteion? Croeso, rhowch groeso i fe. Mae e mynd i sôn am un o agweddau. Be ni'n mynd i wneud nawr? Ni'n mynd i wasgu'r botwm. Ni'n mynd i wasgu'r botwm. Way, random. Ar hap. Whoa. Blessed be the Lord, for he has shown me his marvelous kindness in a strong city. Blessed be the Lord, for he has shown me his marvelous kindness in a strong city. For I said in my haste, I am cut off from before your eyes. When I cried to you,
saints, for the Lord preserves the faithful and fully repays the proud person. Be of good courage, and he shall strengthen your hearts. All you who hope in the Lord, all you who hope in the Lord. Blessed be the Lord, for he has shown me his marvelous kindness in a strong city. For I said in my haste, I am cut off from before your eyes. Okay, stopio'r tab, Hugh. Stopio'r tab. Stopio'r tab. Ar y foment hudolus. Stopio'r tab. Oh, right, rhy hwyr. Naomi Wolf. Sa'n gwybod, Naomi. Naomi Wolf yn chwerthin fel haina anrydyn. Gawn ni glywed hwnna rhywbryd eto. Dyna oes a mamgu Eirlis Elinor, un o'r lluniau gorau a dynwyd erioed. Mae meibion a mamguoedd eraill ar gael. Reit, ni'n cynhyrfu ar o blab Bobby Hogdw. Mae'n hyfryd bod yn fyw. Gadewch ni droi at Real Cardiff. Rhys Mwyn yn sgrifennu am Real Gwynedd. Does gen I ddim copi, danfon un lawr Rhys. Tudalen 123. Outside the streets are dry. A straightened river rushes along the side of Trelai Park. Cartref Clwb Cymric am gyfnod. The waters flow between concrete edgings. The Canton moors no longer flood. The castle is 15 minutes walk away. We head there. St Faggots. O, neu falle dylwn ni fynd nôl I 122. Ewn ni nôl I 122 a... mae'n edrych yn ddiddorol. Come on then. Just do fymryn bach o'r llyfr. Gobeithio bod e ddim yn tarfu ar y chalfraint. Dwi'n meddwl mae 100 gair sydd gen I ddarllen i'w rannu. Ydy hwnna'n wir os dwi'n torri'r gyfraith dwi'n ymddeheirio neu hawlfraint neu beth bynnag. What chapter can't manage well is poetry. As an hold on. Just beyond the King's Castle is chapter, the City Arts Centre based at the converted Canton High School in Market Road. Real Cardiff West yw'r penod yma. Established in 1969 by the trio of Mick Flood, Chris Kinsey and Brian Jones, chapter has ploughed its alternative arts furrow now for more than 30 years. Mwy nawr, so 50 o flynyddoedd. It has great strength in the visual arts, in theatre and especially in cinema. Without it, Cardiff artistic life would have been persistently poorer. Jeff Moore's moving being, almost entirely a chapter creation, was the single Welsh live art beacon during the unenlightened 70s. Today, chapter policy still sparks in a building reorganised and restructured many times over the air of cutting-edge activity remains palpable. In the bar, they still have something like 48 different single malts. They sell Czech beer and that dreadful Belgian stuff with chocolate in it. Some of Europe's greatest theatre companies have tried to sample them all.
What chapter can't manage well is poetry. Wel. Y rheswm dwi'n dweud hwn nawr, darllen hwnna, a mod I wedi cael fatan ni atyn ni. Chwaraeais I fy gig swyddogol ola yn y chapter. O mlaen I roedd casgliad o bobl, greiddes I o'r gogledd wedi cael, neu ar fi'n cael ysgariad swyddogol ar bapur. A roedd fy mywyd ar chwal, a pwy oedd yna gynulleidfa Gary Slaymaker. Dwi'n cofio dwi wrtho fe, dyma fy ngig ola, chyhoeddi ar y llwyfan wedyn, mae dyna oedd fy ngig ola. Oherwydd roeddwn I wedi clywed y Beibl yn dweud, Iesu Grist a ddywedodd, oni bai fod dyn yn cael ei ailen I ni all weld teyrnas Dduw. A adeg hynny o'n I wedi gorfod stopio fy hunan rhag siarad. Oherwydd o'n i'n gwybod bod Duw yn fy ngalw. Roedd Duw yn fy ngalw. Sa'n gwybod pam o'n i'n edrych arnoch chi fyna. A dwi'n dweud celwydd fan hyn, os dwi'n edrych i'r dde. Iaith y corff. So, swyldod I hwnna, siwr o fod, pwy a hwyr pam ddim. Ond, profiad ardderchog. Dwi'n cofio canu Yusuf Drives a Taxi. What chapter can't manage well is poetry. As an institution, there is something about the place which puts distance between management and activity. Poets are forever finding themselves confounded by technicians who won't let them move furniture, bring drinks into the auditorium, adjust the lights or turn down the music. By default, some events take place here because there is nowhere else quite suitable. Cardiff is a city of brushed aluminium bars, house music. Sgwennu hwn ar droed y ganrif, dwi'n meddwl. 2002. This edition 2004. Peter Finch yw'r awdur. Of course, Cardiff is a city of brushed aluminium bars. Ys rhywbeth wedi newid. House music, oes. Kids so full of alcohol pop they cannot speak. Venues suitable for verse are hard to find. Chris Torrance, the Magic Door renegade from the Beacons Waterfall country, ran the South Wales Poetry Society here with Barry Edgar Pilcher and Phil Maillard during the distant 70s. OK, na ni, dwi'n cael llyfr, oherwydd dwi'n mis tarfu ar yr hawlfraint, ond mae'n lyfr da. Rydych chi'n gwrando ar wpla Bobby Hogdw, coffi sydd mewn yn hyn, rhag ofn bod chi'n ystyried beth sydd yn y fflasg. Beth sydd yn y fflasg, yw? Oh, gorgeous. Right, gadewch ni heb gor y llyfrau, y CDs. Ydy'r ffenestri ar gau? Lawr grisiau, mae'n dechrau bwrw nawr. Ydy'r ffenestri ar gau? Oedd hwnna dda. So, yn yw can 4 oedd hwnna. Mae'n rai fi ddangos hwn I chi. Enw'r album yw Fine Figure of a Failure. Oherwydd album cyntaf fi oedd Fine Figure of a Man ar ôl I fi adael Siencyn Trempyn yn 1987. So Fine Figure of a Failure dath hwn mas yn 2011, y record byw, a oedd y clawr I fod I gynnwys y rhestr y caneuon mewn print melyn ar yr ochr arall, ond dath yn ôl gyda'r un llun ar y ddwy ochr, oedd yn addas iawn ar gyfer y teitl. Ond wrth gwrs, y teitl yn Gymraeg yw Fine Figure of a Failure, sef ffoaf, sef beth dwi wedi wneud ers ysgariad siwr o fod. Dyna cyfan dwi'n wneud yw ffoi. Rhag dy Meddwl. Rhag cael dy drwyn yn stuck mewn disg. Dychmygwch mynd o gwmpas gyda trwyn a chryno ddisg ar ei big. Sut mae agor hwn? I mean, nid yn unig mae'n glawr unffurf, does dim modd I agor e. Ni, mewn a fe.
Okay, beth gewn ni de? O, gewn ni hon. Mae hwn cof am Eirlys. Lle mae Eirlys fyna? Fi farw yn 2011. Fy mam gi. A dyma'r dewis caneuon I chi. So chi'n mynd I glywed un o'n nhw tra bod fi'n cael llestri lawr grisiau. Mae ar random. Mae'n gan un mae'n dweud. O na, well fi wasgu random nawr. Lle mae random? Lle mae e? Ar hap. Chi'n gweld y botwm random yna? Mae'n dweud random fyna, gobeithio. Ydy e? Ydy e? Ydy. Hello you. Hello. Hello. Random. Okay. Rhif 9. Y gan orau. Y gan, enw hon yw Forgotten But Not Gone, ond mae yna 2 deitlu'r album, sef Edrych y Darlun Mawr. Edrych ar y Darlun Mawr. Byddai'n ôl toc. Ac arna I ma'r bai cyn bod hi'n cyhuddo dwi'n crwydro eto beth yw tangent yn Gymraeg Ian Holloway a'i wraig Mae'n rhy uchel, wel, mae'n rhy uchel. Sy'n dod â ni nôl at yr holl gychuddo sy'n cicio dan y wyneb eto a nad ydw I ddim yn gallu stopio meddwl am y darlun meddwl am y darlun meddwl am y darlun meddwl am y darlun mawr Dim rheswm I gwyno, mae clwb swff yn ffrwydro. Beth yw geiriau'r iaith fain? Am wrthgiliad sydd yn gwbl blaen. Backslider cannot contain his tendency to shatter dreams. I believe that Benny had been newyddion gan y BBC sy'n dod â ni nôl at y holl gyhuddo a twyllo dan y wyneb eto a nad ydw I ddim yn cwyno dwi'n trio edrych ar y darlun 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 mawr
Darlun, Mawr, Darlun, Mawr, Rydych chi'n gwrando ar wpla Bobby Hocktu Baby 22.89. Dyna oedd Hugh Bobs Pritchard. Fi. Does neb arall yn chwarae fe, so dwi'n chwarae fe. Does dim rhaid i fi boeni am fi yn banio fy hunan o'r fy rhaglen, nag oes. Hawlfraint ag ati. So, yw bach. Reit. Dwi wedi ffeindio cwbl o lyfrau. Ffeindiais i hon o'r blaen, a gyda'r bwriad o egluro pam Beatlemania, Part 1, 1962-5. Pwy sgwennodd y cyflwyniad i'r llyfr hwn? My knowledge of the lads goes back to before I even met them. I was associated with a small Manchester disco called the Three Coins in Fountain Street, of course, and the Beatles played there twice, according to our books. First published in 1969. Once for £5 and the second time for £15. I was also on their very first national TV show. It was called Thank Your Lucky Stars and a regular Saturday night show on ITV. Normally this show came from Birmingham, but for some reason we did one from London and the lads came down to do their first big hit, Love Me Do. They were well down in the billing and I happened to be sitting near them during rehearsals. Even then, there was something quite different about them compared with other pop groups. They didn't even talk like other groups, for they had a sort of cynical disregard for everything about the music scene at that time. So, sa'n ni dweud pwy sgwennodd y geiriau yna? Newn ni droi at dudalen Fool on the Hill. Okay, day after day, alone on a hill, the man with a foolish grin is keeping perfectly still. Okay, dwi eisiau, ond tra o'n i'n gweithio bore yma yn y tŷ, nes I feddwl, mae eisiau fi dadansoddi, be oedd e? O'n i'n gwrando ar Yes yn Canu'n Fyw yn 1978. A o'n I eisiau gwneud ymchwil I eiriau, Circus of Heaven.
Mae hwnna'r album dy fi, ond oedden nhw'n canu yn fyw ar y pryd. A mae'r delweddau yn ddiddorol iawn. So dwi'n mynd i wneud hwnna ar wpla rhywbryd, falle neu, a nawr i ddweud y gwir, os na fodd i fi wneud, oes. So, dansodd. Ond mae rhywun wedi dweud wrtho fi am, mae gen i, dyma pam dwi'n tynnu hwn mas, right? Mae gen i ragfan erchyll yn erbyn y chwilod. Okay? Dwi wedi dod i fwynhau caneuon poblogaidd dros y blynyddoedd, ond does gennai ddim albums ganddyn nhw. Dwi erioed wedi eistedd lawr i rando ar album ganddyn nhw, dim ond stwff Paul McCartney yn yr 80au pan o'n i yn coleg yn Aber. Ond oes mae yna elfen o ddim eisiau dilyn y lliaws, ond hefyd mae yna gefndir hanesyddol y band wastad wedi wneud i fi amen nhw. A wrth i fi dyfu'n hun a gweld brwdfrydedd pawb arall tuag atyn nhw, neu lot o bobl tuag atyn nhw, yn cynnwys cwbl o ffrindiau, mae rhaid i fi feithrin rhyw agwedd feirniadol, o feddwl beirniadol ynglyn â nhw. Hynny yw, fel mae'r athro Hywel George wedi dweud wrtho fi, everything is tainted. So, day after day, alone on a hill, the man with the foolish grin is keeping perfectly still. But nobody wants to know him. They can see that he's just a fool and he never gives an answer. But the fool on the hill sees the sun going down, and the eyes in his head set the world spinning round. Dyna pam. Dwi wedi, mae rhywun wedi sôn wrth fi am y gan yma. Well, on the way, head in a cloud, the man of 1,000 voices talking perfectly loud. Well, on the way, dwi'n ail ddweud hwn. Well, on the way, head in a cloud. Well, on the way, head in a cloud, the man of 1,000 voices talking perfectly loud. Perfectly loud. But nobody ever hears him, or the sound he appears to make. He appears to make. And he never seems to notice. But the fool on the hill sees the sun going down, and the eyes in his head see the world spinning round. And nobody seems to like him. They can tell what he wants to do, and he never shows his feelings. But the fool on the hill, blah, blah, he never listens to them. He knows that they're the fools. They don't like him. The fool on the hill sees the sun going down, and the eyes in his head see the world spinning round. Wel, ni gan mwynhau darllen y darnau o lyfrau. Gadewch ni edrych beth arall llai ychwanegu at rhestr o dasgau yn y llyfr coch hwn. Oherwydd y teitl hwn yw 102 o bethau i wneud am ddim. 46. Swap your CDs. Well, known in berthnasol. So. There are numerous places online where you can swap things. Does it have to be online? Usually you have to pay a small charge per item swapped plus postage, so this is not entirely free activity. Here's a twist on the idea that is free and has some other benefits. Make a list of all the CDs you don't really want, or books or DVDs, and put them on one sheet of paper. Put your name, address, and contact details on a piece of paper. Explain that you want to swap your stuff, copy the sheet, and post it through all the doors in the road. Anyone who wants any of your CDs or books, etc., can reply by posting you a list of all the things that they no longer want to keep. You can then choose from among them, contact the person, and make the trade. Syniad da. Am un peth, mae'n hyrwyddo cyswllt yn ein strydoedd lleol. Oes gen yr hyder i fynd lan at bobl fel na a dweud hoffech chi album. Nawr, dyma pam o hwn yn ironic ac yn amserol. Dwi wedi bod wrthi'n prynu CDs o'r siop elusen am 25 ceiniog yr un. Maen nhw'n gwerthu, neu 20 ceiniog. 5 am 5 pint, a'i lawr na mewn munud. A dwi wedi bod yn prynu stwff gwael mwyn arbed nhw'r pobl eraill rhag gorfod dioddau y stwff gwael.
falle dylwn i fod yn onest efo chi a dweud pa rei dwi wedi prynu. Ydw i'n rhy swil? Ydw. Petawn ni ar raglen radio a fydden ni'n dweud hwn nawr? Bysen. Bys ni'n dyfaru hefyd. O, boes bach. Wel, maen nhw lan fyna yn syllu arno fi. A mae yna stwff erchill na hefyd. Na ni. Hoffi'r syniad yna. Dwi'n mynd i wneud hwnni ar gyfer y rhaglen rhywbryd yn y dyfodol. Dwi'n mynd i ffwrdd yn fian, so fydd dim rhaglenni fel y cyfrif. Falch bod chi'n mwynhau ar ryw plad. Os neb wedi cysylltu eto, tan ysgrifiwch i'r rhaglen os gwelwch yn dda. Mae un tan ysgrifiwr wedi ychwanegu ei enw. Mae gen i bellach 19, lle gynt bu 2 ar 15. Nawr rydyn ni wedi cyrraedd 19. Dwbl 9, 18. Gwych. Reit, o'n i'n mynd i ddweud yn doeddwn ni. Ie, dwi wedi... Llun on the Hill. Mae rhaid i chi ddarllen rhwng y llinellau ar y rhaglen ar hyn o bryd. Ta beth. Just darllenwch rhwng y llinellau a fyddwch chi'n iawn. Os, oedd hwn yn y bocs i fynd i'r siop ailgylchu. Roedd hwn hefyd yna, a dwi erioed wedi gweld llyfr yma, a mae'n llawn o bosteri eithriadol o ddefnyddio. Y gerddorfa, o'n i'm yn gwybod hwnna, y gerddorfa, a doeddwn ni ddim yn gwybod yr holl derminoleg cerddorol yna. Timbre, ansawdd tôn, traw, dynameg, gwead, tempo, parhad, adeiladwaith a thawelwch. Dwi'n argymell y llyfr yma i bawb, nid yn unig yng nghyfnod o allweddol 2, ond cyfnod allweddol 3 hefyd. Pob cyfnod. Cyfnod allweddol 73, os gai fod mor hi ag awgrymu. Gwych. Mod Father, tudalen 232, yr ail paragraph. We cycled on together, the 4 of us, en route to Whitby. Wow, o'n i yn Whitby. Mari, ti adre? Mae Mari adre, na I just orffen y frawddeg, wedyn fydd y rhaglen yn gorffen. We cycled on together, the 4 of us, en route to Whitby. When we arrived, we checked in and Danny made us a drink which NASA sent into space with the shuttle cruise. He rehydrated it and it bubbled and fizzed and looked amazingly brightly orange and generally, we told them, tasted like tramp's urine. Kia ora was 100 times better. Dwi'n mwyn gwybod at be mae hwnna'n cyfeirio. Mae Mrs P adre. Dwi'n gorfod mynd. Mae o wedi bod yn rhaglen wych. Diolch yn fawr. 50 munud a 15 eiliad. 5, 4, 3, 2, 1.